นี่นึกภาพมึงเป็นกาเดเตอร์แล้วมึงเดินผ่านประตูนี้ทุกคนจะเชื่ออันนี้คือฮิปโปโดรมทำไมแต่ก่อนกษัตริย์เขาเลี้ยงฮิปโปไว้หรือชอบสวัสดีครับสวัสดีครับปกติมีแต่แบบนึกว่าเราเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย Are you married? Yep. And she can hear you. By the way, she can hear you. ตอนมึงถามไอ้ไกด์นั่นน่ะพิธีกรหญิงมึงถือร่มแล้วแบบเชียมึงจะถามอีกนานไหม สวัสดีครับในวันที่2ของการเดินทางของเรานะครับวันนี้เราจะพาทุกท่านขึ้นเหนือไปที่เมืองเจราชซึ่งเป็นเมืองโรมันโบราณที่มีอายุเก่าแก่กว่า 2,000 ปีและยังได้รับการขนานนามว่าเป็นเมืองปอมเปอีแห่งตะวันออกกลาง We were occupied by the British from 1918 to 1946. The first 28 years of excavation done on site here were done by the English, and they took everything they could carry. The city was too big to move, lucky us, so we can actually visit it now.ด้วยความเก่าแก่ของเมืองก็ทำให้เมืองนี้อยู่ในหน้าประวัติศาสตร์หลายฉากด้วยกันนะครับซึ่งในแต่ละสมัยก็ได้สร้าง lasting impact ให้กับเมืองนี้และยังทิ้งร่องรอยให้เราค้นหาความเป็นมาของพวกมันในอดีตนอกจากนี้ใน EP นี้เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ Greek และ Roman Mythologies นะครับ You've probably heard of Greek mythology and Roman mythology. Zeus, Jupiter, Artemis, Diana.Nike Victoria, Tyche Fortuna, Dionysius Bacchus, Aphrodite Venus, but that's false. There is no such thing as Roman mythology. และอีกเรื่องที่ไกด์ดูอยากจะให้ความรู้กับเราอย่างเห็นได้ชัดก็คือเรื่องของ Abrahamic religions นะครับก็คือศาสนาที่ผู้ส่งสารสืบเชื้อสายโดยตรงมาจากอับราฮัมนะครับก็คือศาสนายูดาห์ศาสนาคริสต์แล้วก็ศาสนาอิสลามซึ่งไกด์เขาก็ได้สรุป essence ของศาสนาพวกนี้ไว้อย่างดีมากๆเลยนะครับว่าตกลงแล้ว main message ของศาสนาพวกนี้เนี่ยมันคืออะไร And the followers of these three religions keep fighting against each other. But you see, no one cares who your messenger is. Did you get the freaking message? เอาเป็นว่า EP นี้น่าจะถูกใจคอประวัติศาสตร์ไม่มากก็น้อยนะครับก็ขอเชิญชมกันเลยครับเดี๋ยวขอแอบเตือนไว้ก่อนนะคะว่า EP นี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่อินประวัติศาสตร์โดยเฉพาะเพราะมีข้อมูลสาระอัดแน่นมากเวอร์แต่ถ้าใครเป็นสายท่องเที่ยวชิคชิลถ่ายรูปสวยๆเนี่ยก็แนะนำให้ไปดู EP ที่มันเบากว่านี้หน่อยเช่นแบบเมาเนโบเพตราหรือว่าเดดซีนะคะแล้วถ้ามีเวลาเนี่ยก็กลับมาชม EP นี้กันนะเราได้เตือนคุณแล้วนะ JERASS วันนี้วันที่2นะคะเราจะเริ่มเดินทางแล้วจากโรงแรมนี่สมาชิกพร้อมค่ะวันนี้ครบแก๊งตอนนี้นะคะเริ่มแบบต้องมีทั้งยาดมยาเมารถยาหอมใช่วันนี้ขับไปได้15 นาทีหนึ่งในเหตุผลที่เมาด้วยเพราะคนขับสกิลห่วยไปหน่อยทำเองไหมต้องเป็นโชเฟอร์มืออาชีพมีแซงซ้ายสบาย ถ้าไม่ติดว่าลูกสาวกูมาด้วยนะเพราะกูให้มึงขับแล้วจริงตอนนี้นะคะเราก็ได้เดินทางมาถึงเจราชแล้วนะคะเข้ามาจากทางเข้าตรงที่จอดรถเนี่ยก็จะเจอแบบร้านรวงของขายเต็มไปหมดก็จะมีผ้ามีชุดอะไรต่างๆตอนนี้คือเรากลมมากเขาใส่ประมาณแบบ4 ชั้นจริงๆไม่ได้กลมใช่ไหมจริงๆเป็นคนผอมบางใช่ตอนขับรถมาไม่คิดว่าจะมีแบบตรงนี้เยอะขนาดนี้เนาะของขายสวัสดีครับทุกคนแบบพูดได้หมดเลยนะครับชอบสวัสดีครับสวัสดีครับปกติมีแต่แบบนึกว่าเราเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยพร้อมลุยฝนตกโอ้เขามีไกด์ด้วยเหรอมีไกด์ก็โอเคไม่มีไกด์ก็ไม่มางั้นเดินไปก่อนก็ได้เรามีจ๊ะเดี๋ยวจ๊ะเนี่ยเรื่องเอาอีกแล้วเรื่องข้อมูลในปึกเลยนี่มันจะต้องหาเรื่องกันทุกจังหวะเรื่องข้อมูลในปึกบอกแล้วคุณฟังให้จบก่อนดีคุณมีนะผมอะผู้หญิงไม่ยอมนะอะไรนะผู้หญิงเราถ้าเป็นผู้หญิงโอ้เอายิงอันนี้เขาเรียกว่าฮิปโปโดรมไม่ใช่อันนี้เรียกอาร์ชอ๋อนี่อาร์ชคือเฮียฮิปโปโดรมคืออันนี้ทำไมแต่ก่อนกษัตริย์เขาเลี้ยงฮิปโปไว้นี่คือเฮเดนอาร์ชสูง22 เมตรอันนี้ Amazing นะเนี่ย
ไม่ใช่ 22.2 เมตรอ่ะ ไม่แน่ใจมึงไปวัดดิ กูว่า 22.16 ว่ะ วอเตอร์อ่ะ absorb under the ground ทำให้มัน อ๋อ 21.896 1896อ่ะกูไม่ควรเถียงกับเด็กก่อสร้างเลยเนี่ยเป็นไงบ้าง เรามาแอบฟังแบบประวัติกับทัวร์ไกด์นะคะ เพราะว่าเดินทางถึงคนไทยค่ะเราก็เลยเนียนไปเลย อันนี้เป็นประตูฮาเดียนก็คือจักรพรรดิฮาเดียนนะคะในสมัยก่อนเป็นกษัตริย์ที่แบบว่ายิ่งใหญ่ของโรมเลยนะคะเสด็จมาที่นี่นะคะผ่านประตูนี้ปุ๊บพอเขาเสด็จมาที่เมืองจลาดปุ๊บเนี่ยนะคะคนชาวเมืองที่เขาก็เลยสร้างประตูแห่งนี้ขึ้นมานะคะเพื่อต้อนรับจักรพรรดิฮาเดียนนั่นเอง กูเกือบเรียกว่าฮิปโปโดมเลย เป็นที่ต่อไปนักโดยสะพานท่านนะคะไปยังบริเวณที่เรียกได้ว่าฮิปโปโดมนั่นคือสนามแข่งม้านั่นเองมีเพียงแห่งเดียวในโลกนะคะยังคงหลงเหลืออยู่ในโซนนี้ครับ สนามแข่งม้า เราได้คำตอบกันแล้วนะว่าฮิปโปโดมไม่ใช่สนามฮิป โร โป มันโบราณเขาฮิปโปแปลว่าม้า โอ้โหรู้ขึ้นมาทันทีเลย ใช่ปิ้งขึ้นมาเมื่อกี้นี้ใช่ไหม ใช่มันเดินผ่านอะไรสักอย่างแล้วก็ปิ้ง ไปแล้วเดี๋ยวแล้วพวกเราจะไม่รู้เรื่องเลย ถ้าตามไม่ทัน มาแล้วครับฮิปโปโดมไงสร้างสำหรับแข่งม้าจริงด้วย Chariot Racing อ๋อแล้วก็กลายเป็น Amphitheater for Gladiator การเดียเตอ ไฟ ร์แล้วนะ AD นี่คืออะไรนะ after ก็ BC ก็ Before Christ ใช่ Before Christ เกิด AD ก็ After This โอ้โหหล่อขึ้นมาทันทีเลยอะ อันนี้เป็นอย่างเดียวที่กูรู้ แล้ว after ขายสัตว์ after AC คืออะไร AC อ่ะ AC ไม่มี AC ไม่มีแต่ Air BC กับ Condition เนี่ย นึกภาพมึงเป็นการ์เดเตอร์แล้วมึงเดินผ่านประตูนี้ทุกคนจะเชียร์คือรู้เปล่าว่าการ์เดเตอร์เนี่ยอาหารการกินเนี่ยดีกว่าคนทั่วไป เพราะต้องบำรุง เพราะต้องบำรุงรู้ว่าอันนี้เรื่องจริงนะพวกเราเป็นมาเดินเองนะพวกเราจะเดินผ่านใช่ไหม แล้วก็เดินกลับ อ๋อฮิปโปโดมไม่ต้องเข้าไปหรอก อย่างนี้แหละอะไรอันนี้นะครับดูฮิปโปโดมที่เขาใช้แข่งรถม้ากันตอนสมัยโบราณนะครับ ถ้าที่ไทยก็คือสนามม้านางเลิ้ง Yeah, this is one of the most well-preserved Roman hippodromes throughout the Roman Empire. So Hippodrome is not unique, right? There are many hippodromes throughout the region. Throughout the Roman Empire, we Yep. found about 43 hippodromes. I see. 43. And then hippodromes are the buildings used for chariot racing or? Chariot race, I yes. see. In the West, they used to use it also for gladiator shows. In the East, is different culture. I see. Okay, we didn't have that violent culture. So over here, they did just only horse racing. Oh, I chariot see. I race. see. แต่จริงๆดีนะการมีไกด์อะไม่งั้นไม่รู้เรื่องอะไรเลยถูกไหม ไหนๆมาแล้ว จริงๆวันหลังก็ควรจะมีไกด์ใช่ถูกไหม เขาไปไหนต่อจะตามไปด้วยไม่ใช่ Good morning, everyone, and welcome to Jerash. My name is Amir, A-M-E-R. Amir, yes, that's my name. Now, first of all, back there, that large gate you enter through is actually not a gate. That's a triumphal arch, memorial arch. The Roman Emperor Hadrian visited the city in 129 AD, and that arch was built to honor the memory of his visit. Next to the arch is the Hippodrome. Hippodrome comes from two Greek words, hippos, dromos. Hippos meaning horses and dromos meaning track. That was a horse race track for the city. It used to fit 15,000 spectators seated, which makes it the smallest hippodrome in the Roman Empire, by the way. Oh, smallest. The smallest. The Right. largest one was in Rome. It's called the Circus Maximus, and that one had 157,000 seats. And that one still exists today. No, Not anymore. So this not is one of the anymore. most well This is preserved. actually the city, Jerash here, is one of the most preserved Roman cities in the world. Yeah. We were occupied by the British from 1918 to 1946. The first 28 years of excavation done on site here were done by the English, and they took everything they could carry. All the artifacts that were found here in the early times of excavation are now in the British Museum, in private collections over Europe and stuff. The city was too big to move, lucky us, so we can actually visit it now.
Ready to go? Very good. Yep. Let's go. ตอนนี้เราก็มาถึงที่ที่เป็นประตูเมืองทางด้านใต้แล้วนะครับเขาบอกว่าเมืองเจรัชสมัยโบราณเนี่ยจุคนได้ประมาณ 30,000 คนเป็น one of the most well preserved cities in the Middle East. And to the left side here is the temple of Zeus. This one. This one here. We'll view the temple from up there. It's a big temple. Right. Have you heard of this guy Zeus? Yeah. King of the gods, Yep. god of lightning and thunder. Have you heard of Jupiter? Yes. King of the gods, god of lightning and thunder. They're the same They're person. the same. Why two names? Who are those guys? So one is Greek and one is Roman. One is Greek and one is Roman. Now, allow me to clarify this matter. Yep. You probably heard of Greek mythology and Roman mythology. Now, people do use the terms Greek mythology and Roman mythology, but that's false. There is no such thing as Roman mythology. See, the story goes as following. Greeks invented what we call Greek mythology. Origin of gods and goddesses, creation of earth, creation of man, all the stories attached to that. Of course, we call it mythology. To them, it was religion. Romans followed Greek mythology. They did not come up with their own thing. They just followed Greek mythology as they found it. So we can't call it Roman mythology because Romans didn't invent it. That's to begin with. No, the only Roman change was the names of the gods. Zeus, Jupiter. Artemis, Diana. Nike, Victoria. Tyche, Fortuna. Dionysius, Bacchus. Aphrodite, Venus, etc., etc. They gave the gods new names. Now the question here, the important question here, why? Why did they change the names? Romans changed the names because they spoke a different language. That's the reason. Language is the thing. You see, Greeks spoke Greek, Romans spoke Latin. Greek and Latin are totally different languages. So this temple here is actually temple of Zeus / Jupiter, depending on what language you speak as a visitor to the temple. Right. Clear? But to the people who lived here many years ago, The people that was who lived here, they Jupiter. called him Zeus. That's a very important topic, which I will be explaining later. Okay. Let's go. See, Zeus is the Greek name. Yes. But this is a Roman city. Yes, exactly. Yeah, that's his point. Yeah. It's a Roman and city, Jupiter. but why do they call in Greek? Yes, That that's is the point. that's That's the point. we're getting to that about. soon. Okay. I will explain it. Okay. I will present a history lesson that will explain why they called him Zeus. Well, it will explain a lot of other things as well. Oh, Allah. Okay, guys, so from this point on, all throughout the city, all the paving, every step of the way is original paving from the Roman time. The stones we're standing on now were laid down here by Roman workers 2,000 years ago. This is not a reconstruction, this is the original thing. All through the city, all the paving is original. So that's about the floor. The standing structures you see all around us, the pillars, the buildings, everything, more than 75% is original. The reconstruction did not reach 25%. It's amazing that this thing still I know. I know, that's the point. Yeah. That is the point. because the house just got destroyed. Yeah, the houses got destroyed fully. อันนี้ต้องแข็งแรง And then right after the earthquake, did people move out or were they still living here? Those who survived the Yeah. earthquake just moved out. Abandoned Oh, the I city. see. I see. The city was not inhabited after the earthquake. Right. นี่ earthquake ไม่ทำลายพวกนี้เลยเนี่ย 2,000 ปียันเท่โครงการกู3 ปีก็พังแล้ว เดี๋ยวโครงการอะไรบอกชื่อแบบ ท่านผู้ชมอย่าซื้อนะ กูก็พูดให้ดูตลกอย่างนั้นแหละ อ๋อ ให้มันแบบมีแบบ จริงๆอยู่ได้เป็น100 ปีเลยใช่ไหม มันน่าจะประมาณเดียวกันอะ เดินได้ไหมมือชาไปแล้วจ้าดีไหมสวยไหมพิธีกรไม่ค่อยได้ออกโรงเลยพูดหน่อยสิ พี่ก็หนาวมากตอนนี้กลมก็หนาวมากตอนนี้ก็หนาวมากตอนนี้ให้ตะ
กล้องไปเก็บข้อมูลไว้นะคะ อันนี้ปูตารางเมตรละเท่าไหร่ไม่รู้นะสมัยก่อนนะใช่ไหม หนักนี่อยากคือ สมัยนี้คือ150สมัยก่อนนี่แม่กระเบื้องปูกันโอ้โห สมัยนี้แม่ง ไอ้เหี้ย ยกกันขี้แตกอะไซส์ขนาดนี้คนโรมันสมัยก่อนนี้ถูกน้อย เขาคงไม่ยกเขาคงต้องใช้อุปกรณ์นะ คือช่วยก็อุปกรณ์อย่างไรมึงก็ต้องใช้ยก definitely น่าจะเป็นพวกธาตุอะไรอย่างเงี้ยป่ะไม่ใช่แบบโรมันคือแบบ luxurious life ใช้เสาเปลืองมากเลยอะผม Over here, you know how we have gas stations for our cars? They had water stations for the horses, like this one. อันนี้ให้แบบ There's a carving of a lion head there. Water would pour from the mouth of that lion into this trough for the horses to drink. อันนี้ให้มา ให้มากินนะครับวันนี้ แล้วของปลากินอันไหนไม่หาสารเล่นให้หมาฟังนะ So this is the temple of Zeus, the king of the gods. But now, if you think this temple's big, wait till you see that one. Top of the hill, you see the big pillars and the wall there? That's the temple of Artemis. And that temple is 3 times bigger than temple of Zeus. Artemis is Diana Diana, thank you. You see, Zeus is the king of the gods, right? But the temple of Artemis here is bigger than Zeus. Because you see, Romans appreciated gods not necessarily according to the rank amongst the gods, but according to service. So this city was surrounded with forests. Doesn't seem like it now, but these forests were cleared, cut down by the Ottomans in the 17th and 18th centuries. People of this city used to hunt for food. They used to hunt animals for food. Artemis is the goddess of hunting, protector of forests. So she was viewed as the protector of the city. That's why she got a bigger temple. She was more important than Zeus to the people of the city. อันนี้นะครับ Artemis อันนี้ Zeus ไหน Zeus อยู่นี่ Artemis ใหญ่กว่า Zeus เพราะว่าแถวนี้ต้องการกัน เราก็นึกว่าผู้หญิงใหญ่กว่าผู้ชาย ไม่ใช่ สมัยนั้น Diana น่าจะเป็นลูก Zeus ป่ะหรือเป็นอะไร อ๋อเหรอ What's the relationship between Diana and Zeus? Like, Diana is the daughter right, of Zeus. she's a daughter of Zeus. No, he didn't play around with his daughters. Okay. Not all of them. See, Zeus in Greek mythology was the playboy. Yeah, you see, you know what demigod means? Half god, half Hercules. human. All the demigods are sons of Zeus from different ladies. He slept with everyone. Zeus. He's the playboy of the gods. He's a happy man. Yeah. Happy god. Yeah. Are you married? Yep. And she can hear you. By the way, she can hear you. Must be a really sad man, right? He's a happy man, but I'm guessing you're gonna be a sad man. Yeah, I know. You see, the gods, the Greek gods, are quite interesting. They did a lot of interesting things. Putting aside their duties as gods, there are, human-like behaviors. Zeus was a playboy. Dionysius was a drunk guy. See, Dionysius is the god of wine, food, and party. He's my favorite god. He's the one we came across yesterday. He's everybody's favorite. According to Greek mythology, Dionysius is 24/7 drunk. All the time. Always drunk. If he goes sober, he loses his powers as a god. That's the trick. Right. Right? So he didn't want to be drunk. He had to be. He had to be drunk. Right? Quote unquote. Had to. Right? So that's Dionysius. Aphrodite. Have you heard of Aphrodite? Venus? Yes. Goddess of... Love. Thank you. That's being politically correct, my friend. Aphrodite is goddess of sex, lust, beauty, and love. She passed on the power of love to her son. You know the little naked boy with wings? Cupid? That's her son, Eros, or Cupid. That's her son. She passed on the power of love to her son. Aphrodite, she's described as the most beautiful goddess.
irresistible by all men, and she wanted all men, and she has slept with everyone. That's her job. Goddess of sex, right? We got also Apollo, twin brother of Artemis. Artemis, she has a twin brother. Apollo is the feminine side, and Artemis is the masculine side. So you see the statues of Artemis always holding the bow and arrow, very muscly body, and she didn't like men. She preferred women. Apollo, getting there. Well, the thing is, I can understand it from a man's perspective. Men didn't like her. See, the idea of a girl who can beat me up is not appealing, right? Yep. Apollo, her brother, see his statues, very soft body, long hair. If you see the head alone, you would definitely say it's a girl. And he didn't like girls. He preferred men. So Apollo's gay, Aphrodite is a playgirl, Zeus is a playboy, Dionysus is drunk. These are the gods. People look up to the gods. The gods are the role model for people. So whatever the gods do is the right thing to do. Now you can imagine the way of life that the Romans lived. Right? That's the Roman way of life. Mayoma is an annual festival that they celebrated over the Roman Empire and cities, celebrating Dionysus and Aphrodite. Dionysus, god of wine, food, and party. Aphrodite, goddess of sex. And this festival would take place in somewhere like this. So basically, the festival is a big drunk orgy party. The whole city is invited. And if you don't attend, that means you're not religious. All the more reason to be religious. Yeah, so... Sounds like a party.